May isa ka bangkay nga nasapuan nga nagapautaw-utaw diri sa higad sang baybayon. Last week, aton ginsugura nagaton nga adventure sa matahom nga Danhugan Island Marine Reserve and Sanctuaries sa Banwasang Kawayan. Padayunon tang aton nga pag-explore sa sini nga isla. Nag-high tide, tuma na kadalom sing tubig, gani hindi kami katabok kay may mga equipment kami nga hindi pwede mabasa. Oo. Viva! Viva, viva! Hindi nakatabok sa piyakang side kay may mga dalata kagamit mabasa siya kay dalom ang tubig lapaw na sa ulo para makakross ka sa piyakang side kay dito kami dapat matupa. So ang kinahanglan nagano sila sa piyak, mahulam sila ng kayak para kargahan sa mga bags. May nagamit na kadali ba't pabalik naman, so dira ay karga mga bag kami malangoy-langoy na ng patabok para makakadto sa piyakang side. Samtang nagahulat, gin-enjoy na lang anay namon ang beach. Meg! Ano na? Ano na? Hoy! Hoy! Ano na? Hoy! Diyos ko! Bubuhayan tawon. May isa ka bangkay nga nasapuan nga nagapautaw-utaw diri sa Bali, talan, occupied na niya kayak. Okay. Mabi ka kayak, pwede mo. Tapos ulo na sila anay. Na magbalik ka. Kung magsaka ng tubig, malapaw sa ulo. Tiya. Wala na di galapaw man. Muna na eh. Nagulat-ulat kami kadali, dugay-dugay, nakakuha na sila sa mga kayak para kargahan sa mga gamit. Naglangoy na lang kami samtang ginatulod ang kayak. Siling nila, ining isa sa mga pinakataas na sea level rise sa Danhugan Island. Nabaw na eh. Adventure. Hindi ko pa malabot ang duta. Sabi ko na. Guys, after mga 3 days ng gabiyahe, ay ito sa hinubaan. Amo na nga nalabot ang isa sa mga beach fronts ng isla. Ini ang ginatawag nila nga Typhoon Beach. Sa sininga parte sang isla, mayara man sa pavilion kag may matahom nga beach front. Lantawa bala. di mga wala buot. Raindrops keep falling in my head. Diri man nahamtang ang mga rooms nga pwede magka-overnight. Himo ini sa mud o kun lunang. Tanawa niyo ang detalye. Mad di tanan? Pag may mix lang pa. Okay. Mud house, do mud house kumbaga. Nga manta house. Kaya, wala lang. Manta ang design. May, at ako lang. Sabi ko manta For po. the marine creatures. Uninspiring. Mud house. Gawa po ang entrance sa Sugaho. Mga glass ng pang botilya. Ayan, ang susunod. Lantawa ba lang isa sa ilang mga mud house? 4 katawo ang sarang sinima accommodate. Diri man makita ang sunset view deck, Instagrammable ang ining nga spot. Nagaduyan ka samtang nagatamwa sa baybay.
Nagbalik naman kami sa trekking pakadto sa Bamboo Bridge Hut. Short walk lang pero makahalapo man ay. Pero worth it ang ending. Ini ko no ang ilagi na himo ng opisina kay may internet sa sining nga spot. Dili ka mag-obra. Oo. Kapag din kami sa sunrise. Dili ka mag-office. Guys, ang muna nila opisina guys. Kailinit sila no. Then may karami nga view and may Din ka rise ang sun? dali na side. Kaya we're facing the east side. Ayan. Sa kabugnaw kag katinaw sa tubig, wala mapungga na pagtusmaw. Bago bigulpe mo na. Sige na. Kasi ko pala malumos ko na. Talong pala. Abi mo na ba? Ginsugat na kami sa bangka. Kay ibalik na kami sa Moray Lagoon kay magapanyaga na. Pero antes na, gilibot kami sa isla sang bangka. Dili mo pagid ma-appreciate ang katahom sang island. Maswerte kay nagpakita sa amon ang white-bellied sea eagle nga nagaistar sa isla. Kag, duha pa sila. Kag siyempre, dala sa tour ang panyaga. Lutong bahay ang pagkaon diri, included na sa imo nga package. Pwede ka diri maka-day tour, pwede man mag-overnight. Depende sa tour package nga pilion mo. Initanan, makita mo pati na ang mga presyo sa ilang website kag pwede nyo man ma-message ang ilang Facebook page. Kag highlights ang adventure sa Danhugan Island ang snorkeling. Part pa ini sa tour package nga kuwaon mo. Ang ginabayad diri, donasyon para sa padayon nga pag-atipan sa sining nga marine reserve and sanctuaries. Ang... Uy! Bitas! Di ka bitas? Gabi, hindi na kamuyan ko. Gusto mo na pala na ito. Guys, hindi na si Secretary Harry Roque yung makita nyo ha. Si Ruming na. Giant clams, kag nagkalain-lain nga mga species ng isda ang imo makita sa idalom. Kaya tahom siya. Ang giant clams nila, para sa isda. Tahom. Kili first time.
Ngita na dolphin. Go. Paano pala, pisang dolphin kay may whale? Wow! What a target! Sa palak ko sa tubig, nagkala-dislocate ang akong abaga. Existing ko na yung daan nga problema, that's why nagahalong ko sa pagiyos ang right arm ko. Sa baliswa. Pag-iso. Ito nga, sa nga, gabi ka flippers. Gili. Sakit ka kama. Lagad. Ouch. Lagad, balik na niya. Umag. Tek, paam ko. Pala. Balik pa. Yes na? Isa. Balik kami. Wala. Balik na. Sakit. Gumula mata rin. Good thing, nabalik ko lang siya. Pero, sakit ya eh. Pero worth it ang tanan sa katahom sang isla. Initanan aton nga ma-enjoy bangod sa Philippine Reef and Rainforest Conservation Foundation kag sang local government unit sang Kawayan nga nagasiguro nga ma-preserve kag ma-enjoy ini sang masunod pa nga mga henerasyon. Trip mo mag-beach, trip mo mag-trekking o kung gusto mo mag-nature tripping, ang Danugan Island ang lugar para sa imo. Basta may luyag ka mo nga i-suggest nga mga lugar para sa tripping ni Ruming, please do post your comment or suggestions below. Kag please do follow our Facebook page and YouTube channel, Digicast Negos, for more episodes of Tripping ni Ruming. Ululupot kita sa pagbangon. Ako si Romeo Subaldo kung ini ang Tripping ni Ruming!